Тани тылобурдомылы татын ми быдэс висъет висъямы. Вылӥын со, котькинлы адӟиськымон. Финно-угорская культурная столица Быги 2014. Быдэс гурт вормиз озьы. Пумитазы Быги поворотын, сяськаосын, воздушной шаръёсын, быдэс гуртэн потыса. Мон воксё пайми, бакоми поворотозь вуим, но отын быдэс сомында эшъёсмы сыло, картэ лыктэмын. Соку, наверно, валай зэм ик но та вормонэз. Майке, сайкад-а? Мон потӥсько ини дорад. Сайкад-а, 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 пичи, сайкад-а. Айда, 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 пичи, айда. Нош дорын мон кырӟасько, кырӟаса ик ветлӥсько. Кытчы ке мӧз мон ыше, тань потоно мынэ раське. Тазьы кутске котькуд нунал. Гуртын улӥсьлэн кызьы бен сотэк. Туж бадӟым куноосмы туннэ лыкто кыдёкысь. Эстониысь но, Финляндиысь но, соосты пумитано. Милям кыӵе ужмы адямиослы праздник лэсьтыны. Праздник лэсьтӥськод ке, адямилы капчи мылкыд кузьмаськод ке, аслыд но капчи кадь луэ. Собере со и зэм, картэз ум адӟылӥське, пиналъёсмес туж шер адӟылӥськом. Сие, сие. Мар карод, ми гинэ озьы ум ужаське, тросэз калык озьы ужа. Колхозын ужасьёс но, дояркаос, соос кӧня, 4 часкын ӵукна соос султыса кошко ни. Озьы ик соос бер ӝытозь ужало. Кудь, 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 варёшмы будэ милям. Кудю, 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 сайкаськод-а, нянюне? Ойдо, ойдо, усьтӥм чиньымедэ, усьтӥм. Усьтӥм чиньымедэ, усьтӥм, Варвара, Варвара. Айда чикыльском, айда чикыльском. Айда чикыльском, милики. Кинлы привет каркод? Ириша отын сайкам ведь ни. Айда но тонэ чигыръям. Ойдо но, ойдо но. Возьмид-а маке? Мон малпасько, судьба, кызьы ке ӟуч сямен шуо, озьы ведь. Праздник луэ выходной нунал шеде ке, кемдэ ке, куке гуртын, пиналъёсын ӵош, картэн ӵош улӥськод ке, соку праздник кадь потэ. Анай-атай доры бертӥсько ке гуртэ, соку праздник кадь потэ. Малы? Малы ӧй мынысал? Ческыт-а но йогурт? О, ческыт йогурт ведь но. Си но, си. Быги бигие, пичи тае, быги бигие, ваткымтые. Браво! Молодец, Варвара. Кырӟа ке, солы чапконо, браво шуоно, со туж яратэ. Кытчы мынам? Отчы. Отчы мынам. Чебер машина. Тӥни отын. Айда быса, быса. Айда бен быса, быса, я. Давай, давай, давай. Давай, давай, быса, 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 быса. Быса, быса, Варюш, мынэ ведь, мынэ. Вуэтӥ, конечно, ведь, мынэ. Ма кузё, мынэ. Мар со сыӵе Быги? Маин данъяськиськом, мамы милям татын вань? Кӧня нылпиос школаын дышетско, кӧня нылпиос садике ветло, кыӵе базовой предприятие гуртын вань, кӧня егитъёс гуртын вань. Но и тужгес но бадӟым учкизы культуралэсь ужзэ. Кыӵе проектъёсы пыриськемын ни, кыӵе финн-угор дуннелэн проектъёсаз пыриськемын, кыӵе ужез нуиське. Ваньзэ, ваньзэ сое учкизы, эскеризы. Кӧня, вить табалы кӧня куректэ понгоды? Одӥг табе пе 32, 33 штуки тэре. Быгиын калык мукет. Быгиын калык туж ужась. Быгиын калык тэк пукыны уг яраты. Весь мар ке но выльзэ утчало соос. Клубын но тани кӧня ке нуналъёс ум ке ӧтилӥське ни, апайёсмес но репетицие, кылсярысь, озьы ведь, соос жингыртыны кутско ни. Кытын тӥ, малы номыр но уд лэсьтӥське, Быгиын тэк пукыны дыр уг сёто, ачиз калык тэк пукыны дыр уг сёты. Соин ик колхозъёс но тани туж зол ужало нырысетӥ интыосыз, элькунын но бичало, озьы ведь, калыклэсь кер потоно ини ужатэк пукыны. Нылъёс, нылъёс, вырись вите! Арганчимы туннэ висьыны усемын, соин ик туннэ «Под ля-ля-ля» кырӟаськом, эктӥськом. Валамон-а? Оскалтом. Проигрышез ведь луэ. Та-та-та-та, та-та-та-та, мынком. Лы ке висъясько, нош ик соос пумисько. Кӧнялы ке, со палаз, со палаз, со палаз. Опять неправильно. Лидия Ивановна, отын но неправильно берыккид, та палаз но опять шонертэм берыккид. Гуртын кылем уг поты, честно говоря, гуртын мон висьыны кутскисько. Сэре нош звонить-то ке, бызьыса лыктӥськом, вераськиськом котьма сярысь. Кулэ та, кулэ, туж кулэ. Милемлы гинэ та кулэ ӧвӧл, егитъёслы но кулэ, пиналъёслы но кулэ та. Дась паська капкаостӥды, али ке но ми пырим, али ке но ми пырим. Ӧстэ, усьтэ, кустэ, пертчы. Салкым сурдэс юыны, салкым сурдэс юыны. Ӟечбуресь, гажано апайёс! Ӧтисько тӥледыз ваньдэсты туннэ пиме келяны, ӵушконъёстэс эн вунэтэ. Ваньды лыктоды. Армие басьто. Ӝытазе 9 часлы. Отчыозь ваньмоды, вань ужъёстэс, пӧръёстэс быдтоды. Кирос апай, тон вазьгес ӵушкондэ кутса лык, ява? Варсен винэт. А, варсен. Ма, со ик кемалась мынам дасямын ини. Я, соку сейчас мыном. Лена, мыноз йӧтэ. Соку мон витисько. Я, я. Я, ӟеч, ӟеч. Я, ӟеч, тау ӧтемдылы. Шумпотон но пие таза шуса, ӝож но потӥз. Солы бен мон ӧй возьматъя, мон ас поннам гинэ синвуосы потылӥзы. Солы уг возьматӥськы. Потэ бӧрдэм, кызьы бӧрдэм уз поты. Чырткемесь. Чырткемесь, пыр, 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 ой, мон кемалась витько ини, кылиськы. Кылиськы, тӥни ик дӥсьтэ отчы ож. Сейчас кышет сёто. Со сям-йылолъёс клубын гинэ уг эскерисько, соос чакласько котькуд семьяын. Уг ке но тодо, егитъёсызгес вазисько апайёс доры, мӧйыосызгес доры, валэктон курыса, валэктон курыса. Яке дорамы вазисько. Озьы ик туг шукко, озьы ик гурысь сюй келяло солдат сьӧры. Озьы соос кылемынэсь, егит пиос но сое чаклало, эскеро. Сямъёсъягес ик лэсьтыны выро. Мед армие ветлоз, йыг-йыг пияш луоз, пыд йылазы султозы, собере гинэ мед семья кылдытозы. Маргарита Ивановна Кузьмина вал милям прямо кладовая со вал но, жаляса верано луэ, али со ӧвӧл ни, со пыр-поч котькуд обрядэз тодэ вал. Гырыны потонэз милям гожтӥм солэсь, собере пукон табанез гожтӥмы солэсь, сюанэз гожтӥмы солэсь, мажес нуонэз, пукись куноез. Тани тросэз кырӟанъёс но обрядъёс ужаны пыриськом быги материал вылын. Ӟечбуресь. Ӟечбур, пие, ӟечбур, бертӥд-а? А мон тыныд пӧрасько. Айда, кылиськы, юрттод. Отын кылиськы. Отын кылиськы. А, ладно. Табере мышлань каркод сое. Зеркал шоры учкы ай. Пиос, шорам учке. Поясъёстэс вуттоно брюкилэн шурупаз. Тани та брюкилэн ременез шуиське шуруп, шурып, шырып. И сое ӝутӥськомы татчы. Ӝужали, вожали, пинал сюлэм ӝожали. Вожали, пинал сюлэм ӝожали. Котькуд материал бордын ужакымы пиналъёсын, нырысь ик мон валэктӥсько, кызьы со, малы со лэсьтӥське вал, кытысь со потэмын шуыса. Соин ик соос сое тодо-валало. Соослы туж тунсыко со потэ, соос любой нуналэ но, даже кружок ке но ӧвӧл, соос лыкто ни, мӧзмо, видимо, «Питран туннэ луоз-а, питран туннэ луоз-а?» шуыса. И туж шумпотӥськом, что пиналъёс лыкто шуыса, зэм ик но соослы со тунсыко потэ шуыса. Малы ке шуоно, тунсыко ик ӧй луысал, соос ведь ӧй лыксалзы. Пиналъёсты ведь уд пӧя. Люканы кутскимы обрядъёсты асьме мылкыдмыя. Апайёс кошкизы ке, кин сое тодоз на ай? Туж жаль луоз, если вань материал калыклэн, калыклэн визьмыз, шуомы, калыклэн лулыз-сюлмыз, кудӥз понэмын со сям-йылолъёсы, кошкизы ке, быризы ке, со туж бадӟым ыштон луоз. Быгись калыклы но, Удмуртиялы но, быдэс финн-угор дуннелы но, мон малпасько. Ну, толон ӝытазе астэмы нимысьтыз туннэ пыжиськом шуыса. Пересьмон, быгин пересьмон шуо. Со ӟучгес-а, мар-а перепеч шуонзы, ой, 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 может, как-то городъёс перепеч шуо. Милям вообще сяммы таӵе. Вылтӥз мед потоз. Озьы ческытгес. Басьтыны уг луы. Ма пӧраськод ини? Ма пӧрасько, тани пирожки кошко, шаньги пыжом, пересьмон. Пирожкиед маин сыре? Пирожки, пирожки ведь ческыт, борен, повидло понэмын. Туж ческыт. Мын ай, отӥе. Ладно, уг мешать тыны бен. Мын, мын. Чырткем, Паша. Тон кытын но ма ужаськод? Мунчо эстыны юрттод-а мыным? Арми азьын пыласьконо вал на. Ладно, тау соку. Витько мон тонэ. Ага, всё, давай. Ӟечбуресь, дуно куноосмы! Шумпотыса пумитаськом тӥледыз Быгы музъем вылын. Здравствуйте, уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас на гостеприимной быгинской земле. Оливер, эктӥсезлы пересьмон, юысезлы быдэс табаен. Ӝытозь ортчоз-а? Ӝытозь ортчоз. Юысезлы пересьмон. Ӝытозь ортчоз-а? Вы тоже гость. Ну, доказала, что культуру и удмуртскую культуру здесь ценят, с этим активно работают. Здесь не только один ансамбль, но их несколько, и дети, от детей до бабушек. И это дало некую уверенность жюри, что эту программу культурной столицы можно здесь провести. Туж зол секыт, зэм ик но, тани тае киын возьыны, нош пыра Хельсинкиысь вайыны, эшшо но секыт на ай, тазьы тосылод кӧня ке, возёд. Тани мае та тылобурдо, ма сярысь вера та тылобурдо? Кин луиз финн-угор дуннелэн шоркарез, солэн луоз кыӵе ке но развитиез, кӧня ке талэн бурдэз, тылобурдолэн, сомында финн-угор калык улэ дуннеын. Талэн та палаз 13 бурдэз, тылыез, но та палаз 13 тылыез. Со быдӟа данъяськонэз Быгие одно ик вуттытэк ӧй вал, вуттоно вал. Та палаз тани вань медной биркаез, кытын гожтэмын «Finno-Ugric Capitals of Culture», «Финно-угорская культурная столица, Быги 2014». Ну, та переходящий бере тылобурдомы татчы гожъялозы уже. Ньыль арлы та программа кутэмын ке, мукетъёссэ вормисьёсты, мукет финн-угор дуннеосты, калыкъёсты. Все три финалиста конкурса, где участвовало восемь номинантов, были сильные. И выбор сделать для жюри было нелегко. У каждого номинанта были свои сильные стороны, свои, там, скажем, слабые, да. Особенно большая конкуренция была в конечном итоге между кандидатурой Быгов и Опиница из Эстонии, но на самом деле представитель региона Сетома и народа сето. Быги, конечно, отличалась ярко через свою такую творческую или культурную программу. И я думаю, что жюри долго было под таким впечатлением, и это, конечно, влияло на результат. Та ӵушконме пужъятыса быдтӥсько ини но, туннэ ӝытазе Артёмлы нуо ини тае, ӵуказе сое армие нуозы ини, солы кузьымлы чыртыяз понком, милям сыӵе сяммы, сыӵе пиослы ваньмызлы ӵушкон чыртыяз тырыса келяськомы, кин армие кошке. Бертон сюрессы та ӵушкон кадь ик вольыт мед луоз шуса вераса понкомы. Умой мед служить карозы шуса. Умой мед бертозы шуса. Вот тани милям ёзъёсмы, ну, ми одӥг ар вылын, 40-тӥ арын вордскемын ке, со арын пиос туж трос вал. Со ёзъёсмы. Та ульчаын ик туж трос вал, милям ульчамы ик но. Та ульчаысь ветлӥзы куинез-а, мар-а гинэ, отӥосыз ӧз яралэ мыныны но. Погылляськыса бӧрдо вал, и негодяйёстӥ шуо вал. И ми негодяйёс шуса озьы бӧрдо сое. Пиосмылэн но пиос, эшъёссы озьы. Тани сузэрелэн пиез армие кошке. Мар, озьы ик ӝытлы дасяськыны, айда пе юрттыны шуса тубко но, отын пи бӧрдэ, погылляське но, витяма туртӥськод но. Малы мон нокытчы но уг яраськы, мон негодяй, армие мыныны уг яраськы шуса. Буйгатыны но уг, сыӵе бӧрдо вал, сыӵе бӧрдо вал, али армие уг мыно ни. Со палан яблок пуно, шур та палан вужерыз, шур со палан яблок пуно, шур та палан вужерыз. Мон со доры мынӥсько ке, чыжыт бамъем луисько. Мон со доры кошкисько ке, пыд бамъем луисько. Алик, зол-а со тонэ мунчо? Куазь кезьыт татын, зол-а со тонэ? Напоследок зол пыроно. И окмоз ини тӥни. Уг мыны, уг мыны, шуэ вал со мыным котьку. Сэре звонитӥз, всё, пе, мон годен, мыно, шуиз. Мон бӧрдыны кутски, ма мон каром на. Вераськыны но особо ӧй быгаты ни. Ох, качалма! Вот, Артём, тодод вайылод ини табере, кызьы тон гуртаз мунчое пырылӥд. Зол али косьтӥськем. Ӟеч, удмуртэ. Йыр шузилӥз. Пырыны кариським, вождэс эн вае вал. Ой, шуим но мар шуим, гажаса ик вераськом та кылмес. Я совсем не ожидал, что я увижу такой настоящий обряд. И это, конечно, впечатляет, что эти обряды, они имеют своё место в жизни, исполняют люди всех поколений, и бабушки, и подростки. Впечатляет, что вот такие важные этапы, да, в жизни деревня приходит и поддерживает друг друга. И что в каком-то смысле такие традиционные обряды здесь сохранились, возможно, лучше, чем, например, даже в Эстонии или Финляндии. Я, пие, сюресэд выльыд мед луоз. Я, Артёме, та пушкон кадь выльыд сюресэд мед луоз. Тау, та кадь ик чылкыт мед луоз, нюко-гопо медам луы. Чебер мед ветлод, умой мед ветлод. Тау, бадӟым, ӟеч ивордэ мед кыломы. Мамедлы звонитӥд ке, вань апайёслы привет вералод. У нас часто могут быть стереотипы о том, что как финно-угорские языки, культура сохранилась в России, но увидеть, что это реально происходит, это, конечно, впечатляет и даёт дополнительную уверенность в том, что, например, выбор жюри дать титул культурной столицы финно-угорского мира именно Старым Быгам, что это был хороший выбор. Туганэ верано кылъёстэ, кошконэд но луэ ни. Вера, вераса, верано кылъёстэ, кӧты ӝож луыса кылиос. Верас туганэ верано кылъёстэ. кылъёссэ. Кунаськыса со кошкиз. Лыкай татчы. Лыкай. Мукет кино пырам пуш пыдэсэз учкы. Я тань. Сэре куинь пол йыбыртты гуредлы, мед витёз шуса. Сэре потоз. Ӟеч луэ, тани кызьпу. Ӟеч луэ, тани кызьпу. Анай-атай быля кыёс, луозы на пумиськонъёс. Ӵошен кырӟам кырӟанъёс. Спасибо, Паша. Охота ждёт, Гаврош, охота ждёт. Ну, смотри меня. Артём, Артём, Борис, сейчас я двоим. Ладно. Иваныч, мынэ, парень, голову береги. Ӝоггес, ӝоггес. Сейчас не вол. Окей, сейчас не вол. Вот ми сыӵе проектэ пыриським бере, луимы финно-угорской культурной столица, табере йырез тӥяны, мар ке но малпаськыны кулэ. Мон малпасько, что удмурт асьме элькунын таӵеез номыр но ӧвӧл на ай. Тани та помещение вылысен кутском, тани татын чисто столовойёсыз но, озьы ик экскурсия но, пресс-конференция залъёс но мед ортчыт, мед луозы шуыса быгатӥськом, озьы мед быгатом пумиськыны, вераськыны. Тани татын чумъёс, кудзэ шуиськом отэ, кеносъёс, а вылъяз, допустим, кӧня ке но гостиница, уже лыктэмъёс мед кӧлыны быгатозы шуыса. Ведь Быги потӥз на такой уровень не просто, опять же, Быгиез гинэ малпаса. Быдэс Удмуртиез, значит, Быги пыр ми опять же поттӥмы, быдэс, вот ми таӵеесь. Ми ӧвӧлы таӵе забитоесь гинэ, ми пӧлын котькыӵеосыз вань, ми мукетэсь ини, и ми стремимся, то есть, ми отчы вамыш лэсьтӥськом, басьтӥськом, вот кесяса, пазяса мынӥськом, но всё равно ми сое быгатом. Вот примерно сыӵе мылкыд вань Быгиын. Мон туж шумпотӥсько, ноку но со медам куашка. Сизьымзэ яратӥсько. И выльысь со строчказэ ик «Айдыр гинэ ми». Айдыр гинэ ми, дайдон, айдон. Таиз ог пол гинэ, сэре кутске. Эктыны ке ай потӥсько, эктыны ке ай потӥсько, бурзэ пыдме ай лёгисько, бурзэ пыдме. Сизьымзэ ай яратӥсько, сизьымзэ ай яратӥсько, огез понна ай бӧрдӥсько, огез понна.